mencari pikiran toko. En bougie, ça. Oui. Ils ne les attachaient pas comme ça quand ils sont adultes. C'était dangereux, parce qu'ils n'arrivaient pas à les mettre. Et que des mâles. Il n'y a pas de buffle, il n'y a pas de... Mais bable. Mais bable. Payer tout de suite comme ça. Ah oui, ouais, ouais. On n'a pas fait sur place pour payer. D'accord. Il le paye directement. Oui, oui. Yo también lo Tidak usah bawa satu botol, mau bawa satu cc. Biasa pakai. Belum baru mau coba-coba. Ah, coba-coba gratis, tidak dibayar. Kalau mau bawa, satu cc 50.000. Saya buka lagi yang satu. Tapi ya teh, ini orsinil, Pak. Tidak habis dipakai. Ah, sudah saya mata. Nah, kabe, ini ya tidak apa-apa, tidak dibayar. Nah, kabe, alangin kali dulu 50. Di mata ini, ini coba kita lihat seperti benang, Pak, ya. Ini, dia kayak bandang ini, tak suya, dia katarak ini. Ya, kabe. Bismillahirrahmanirrahim, coba kita lihat ini katarak, Pak, ya. Sebenarnya ini matanya Bapak 2 cc malu karena katarak, tapi obatnya pedih sedikit tidak apa-apa, namanya obat. Yang tadi misalnya, satunya lagi, kita yang obat impor. Baru tadi ya, apakah video ya, baru kompres apa saja. Tadi satu, di kompres lagi sebelahnya, kita semua yang penting air biasa. Tapi perani karena benar, perani karena benar, perani karena benar. Nah, tapi selama lagi masih rumah kami, masih Rusia. Tapi, Mais c'est pas fort. C'est pas fort. Oke, kupas-kupas, semua itu salam video. Ini itu salam, salam Cina itu. Ini itu salam Cina. Tujuh.
Ya, makanan tiada kamu dah. Kita adik kami itu depan, tapi adik kamu itu pun tak. Mari tak selalu buat itu. Ya, ada dengan kebelakangan, tapi ini sampai dikasih goyang itu tanpa keluar kasih sayang. Kita lihat. Wah, makasih ini ya. Ini kalau patah, cuman.